Dros rhyddid gollasant ei gwaed. Tramor an ddyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhaid. Wlad, pleidiol fi'n gwlad. Tramor yn fyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhaid. Ein gwror y fawr, gwlad garwyr tramad. Gwlad, gwlad, pleidiol fi'n gwlad. Tramor yn fyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhaid. Wlad, wlad, pleidiol fi'n gwlad. Tramor yn fyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhau. Chi rwan? Tramor yn fyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhau. A hyn wlad fy Nhadau yn wyl i mi. Gwlad bydd a gwantorion, ond wagion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tramad. Dros ryddid collasant ei gwaed. Gwlad, gwlad, Tramor yn fyr i'r byr hoffai. O byddet i'r heniaeth barhaid. Pleidiol fi'n gwlad. Tramor yn fyr i'r byr hoffbai. O byddet i'r heniaeth barhaid.
bydde di'r heniaeth barhau. Wlad, gwlad, pleidio lwyf i'n gwlad. Dros yr addyd collasan ei gwaed. Wlad. Amor yn fyr, i'r byr hoff Dydd Gwyl Dewi hapus i chi gyd. Wel, am gyfeiliant telyn hyfryd ac am alaw a geiriau i fod yn ei trysori a bod yn falch ohonyn nhw. Hwyl am y tro!